محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وإلى جميع أبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ولكل منهم وصحبة رسول الله أجمعين منهم سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم جميعا الحجة الكبرى وإشهاد الرضا وجميع أمهات المؤمنين رضي الله عنهن أجمعين وإلى روح سيدتنا فاطمة الزهراء وجميع أبناء وبنات رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى روح سيدنا الحسن وسيدنا الحسن وجميع أهل البكي والمعلى والهجن والسبيك والأقطر والأقدر وجميع أهل الزمن والأفراد والأقدر وسمع إلى روح سيدنا الإمام محمد الله أحمد بن عيسى والمسلم العظم سلفك المقدم محمد بن علي وعلوي وسمع إلى روح سيدنا الإمام محمد الله أحمد بن عيسى وسمع إلى روح سيدنا الإمام قيس الصمدان كتب ربنا شهاب القادر جل وعلا قدس الله سرح الجليل وسمع إلى روح الإمام شيخ عمر المخضر وشيخ الخالق وسام وشيخ البيون وسمع إلى روح لشيخ شريف سكتي وسمع عرب القرخي وسمع إلى روح الإمام فهر وجد شاه بكر بن سالم والإمام الكتب الحبالي بن محمد بن سنة نبسي والإمام قطب الأنفاس والحمى عبد الرحمن على الطاف وسيدنا الشيخ علي بارس والإمام قطب الإرشاد وغوص العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن الحداد وسمع إلى روح الحبيب حسن بن الله مرشاتري وسمع إلى روح الحبيب سالم الله مرشاتري وسمع إلى روح الله مرشاتري وإلى روح الشيخ عبد الرحمن بن محمد بن ضحى بن يحيى الملاكم مدون صاحب الغرام جدي كرامه سمع الى رسول الامام الكتب الحبيب محمد بن رزق الهبشي والحبيب احمد بن محمد المخضار والحبيب عبد الكادر بن احمد بن الفقيه والحبيب عبد الله بن عبد بن احمد بن الفقيه والحبيب علي بن علي بن محمد سن همسي وسمع الى رسول الله باقي الله على الدروس والحبيب الله مسن على الطاس والحبيب سن وقر على الدروس والحبيب علي بن عبد الرحمن الهبشي والحبيب احمد بن الهداد والحبيب سن بن شامي على الطاس سمع الى رسول الحبيب سلم بن دحال الحداد وزهب ساء والحبيب مار بن هوت الله سالب بن جندن وسمع إلى رسول الحبيب الويكن الله سمع إلى رسول الحبيب أسمن بن ألوي بن أحمد بن يحيى وسمع إلى رسول الحبيب أجل بن يحيى والحبيب الله بن سلم بن ظاهر والحبيب ألوي بن ظاهر الحداد وسمع إلى روحي خصوصا الحبيب أقل بن عبد الله عن الدروس ما إلى روحي خصوصا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله وسمع إلى روحي خصوصا الحبيب حسن أبي علي بن حسن على الطه صالحهم وفرعهم وذوي الكلم أجمعين وجميع سادات علي بن علوي وإلى روحي خصوصا جهجي مرزوكي بن مرصاد جهجي نور علي بن جهجي أنوار جهجي عبد الله شافعي جهجي jadi muhajir rasulullah rasul ke haji marsal al boya ke haji zuli qasim bin fulan ke haji nurdin qasim bin fulan wa ila rasul ke haji zuli qasim bin fulan ke haji salim qasim bin fulan ke haji wahir gin jum bin fulan ke haji mar ismail ke haji khalid mawardi ke haji abdullah mukhtar ke haji muhtar syafaat ke haji mansur mustafa ke haji bisri mustafa ke haji syafuddin bin fulan ke haji munasab bin fulan ke haji masud muhtadi bin ke haji muhtadi ke haji dimyati bin fulan wa ila rasul ke haji abdul rahman bin naidi ke haji abdul rahman bin naidi ke haji muhammad bin fulan ke haji halim hadi bin fulan ke haji abdul qadir من رحمة بن نيدي وإلى جهجي وليم هذا من فلان جهجي لام جدي بن فلان جهجي محمد أحمد بن فلان جهجي زكازي زوحدي بن فلان جهجي من فاطر بن فلان جهجي من فاضل بن فلان وإلى رسول الله نصير يحيى بن فلان جهجي خالد بن صالح بن فلان جهجي زكازي زوحدي بن فلان وصلهم وفورهم وجميع مشاهينا في دين وشيعبنا ومشاهينا وإلى رسول هجي جامع هجي مرزوق هجي مرزوق هجي باجر هجي باجر بن قريب بن قريب وإلى رسول هجي مهممون بنت مرحم بن مرحم بن مدسبه وإلى رسول مهدر سنة بن مهكر سنة مهكر سنة بن مهدر سمن وإلى رسول الكبير فدر سنة بن هرن الكلام وصولهم وفرهم وذوي الكلم أجمعين وإلى جميع أرواح من عبائنا وعبيكم وحدنا ومحدكم وأمواتنا أمواتكم وإلى جميع الأرواح من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولمن أحسن إلينا الأحياء منهم والأموات إن الله يتقشاهم ويغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعنا في الدين والدنيا والآخرة جامعة شاملة لأهل الدنيا ونعيم الآخرة وإلى حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام بسير الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لنا ولوالدينا آمين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati pembina atau pembimbing kita, orang tua kita, ayahanda Ustaz Khairul Kalam. Mata'an Allah bitul hayatih. Kemudian Allah senantiasa jaga beliau, menjangkan umur beliau dalam taat beribadah kepada Allah
dan juga Allah permudah segala urusannya, urusan keberkahan, dan mudah-mudahan yang paling utama adalah ilmu yang manfaat untuk kita baik di dunia maupun di akhirat. Dan juga para asatid wal calon para ustaz dan ustazah. Jadi nih langsung aja ya, karena udah kemalaman. Enaknya mungkin bahas kitabnya sebelum maulid kali ya. Tapi datangnya duluan tuh gitu, udah bahas kelar yang nyampe cuma dapat maulidnya doang. Jadi enggak dapat fadilah ta'lim ya gitu ya. Jadi udah jam 9.44, kalau di jam saya udah jam 10 kurang 2 menit. Kurang 3 menit. Karena kecepatan jam saya. Jadi kita lanjut ke pembahasan kita tentang sujud tilawah. Kemarin kita telah selesai bahas tentang sujud sahwi. Sekarang kita beranjak kepada sujud tilawah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini. Allahumma inna nas'aluka al-futuh wal munuh wa rusuh wa taubatan nasuh wa salahal jasadi wa ruh. Allahumma alhimna rasulina wa rahmatika arhamar rahimin. Sebelum kita bahas tentang sujud tilawah, sekali lagi buat kita para pemuda dan pemudi nih yang sering ngaji tiap malam kemana-mana, mungkin masing-masing punya kesibukan ya. Saya cuma pesan, jangan sampai ente malam ini ngaji di sini, malam besok ngaji di sana, malam besok di sana, tiap minggu malam minggu ngaji. Alhamdulillah udah bagus. Tapi kalian harus punya target. Kalau alasannya orang sekarang sibuk, gak bisa bang kerja, sibuk gak bisa bang main, punya target. Jadi jangan ngedepanin yang lain-lain dulu. Minimal targetnya Quran sama fikih. Jadi jangan remehin tuh. Minimal dasar-dasarnya matan syafina, matan takrib, mabadi fikih itu dasar-dasar. Jangan diremehin. Habib Salim aja ngomongnya begitu. Kalau ada yang ngeremehin datang saya tanya. Jadi buat kita yang kemana-mana biar apa? Biar ada asarnya. Yang sering kemana-mana ngaji, minimal kalian punya target. Jangan cuma begini-gini aja, gak ada perubahan, gak ada peningkatan. Jadi target ente apa nih? Oh sholat saya masih begini, bener gak? Sah atau enggak? Oh udah sah, tinggal apa? Sunah-sunahnya belum nih, makruh-makruh. Terus saya belum bisa baca Quran. Sambil belajar baca Quran, sekarang kan guru ngaji banyak di mana-mana. Targetin minimal dua itu dah buat pegangan kalian. Jangan sampai ente pakai sarung, pakai koko, pakai peci. Ditanya, dites baca Quran, ayo baca. Gak bisa. Malu. Nih, nak hadroh. Bagus ente udah main hadroh, baca sholawat, bagus. Tapi lebih bagus lagi, dimanapun tujuan ente, jangan ditinggalin tuh target ente. Siapapun, mau anak muda, mau yang tua. Karena sekarang nih kritisnya Masya Allah nih. Mohon maaf. Saya bukannya menghindar dari golongan ustad-ustad yang seumuran saya lebih sering ke guru saya. Bukan. Karena apa? Walaupun saya nih bukan orang paling benar, bukan orang alim, bukan orang paling baik, saya kadang suka enek ngeliat ustadz kalau udah ceramah. Dia kan udah ceramah nih, udah dipanggil ustadz, tapi gak mau ngaji. Sekalinya ngaji, kiainya buka kitab, dia gak mau buka kitab, seolah-olah udah paham. Makanya saya kadang-kadang bukan gak mau berjibah, gabung lagunya, pakaiannya, aduh gitu. Suka anu saya gitu, ya Allah ayo dong. Ente kan titelnya ustadz, jangan sampai sholatnya gak benar, gak beres. Makanya sekian dari banyak fan ilmu, fikih yang paling diutamain. Itu fikih. Nah ente nih yang sekarang muda, minimal apa? Dasar-dasarnya tanya, jangan malu. Yang perempuan tanya, bisa lewat apa? Temennya, ya kan? Punya chat kan? Punya WhatsApp kan? Punya handphone kan? Gunain yang manfaat. Tanya, bang ini gimana rukun kalau saya sholat begini-begini? Gimana saya wudunya begini-begini? Nanti punya guru ustazah perempuan tanya. Baca Quran belum bisa belajar. Sayang kalau ente udah pakaian begini,
pakai sarung, tiba-tiba ada orang pengen ngetes ente. Nggak usah yang lain-lain, kita suruh baca Quran aja. Terus ente nggak bisa, malu nggak? Ah, genengan dia sama aja. Orang kan gampang buat ngomongnya. Ah, genengan sama aja. Dia yang tiap malam ngaji, genengan baca Quran nggak kebecus. Akhirnya apa? Akhirnya tuh orang gara-gara begitu apa? Apa? Ah, udah sama aja gue sama dia. Ya kan? Ya, ngomong ngaji. Padahal nggak semuanya kayak begitu. Jadi apa? Kudu eling, kudu sadar diri. Kita lihat diri kita, kemampuan kita, apa yang harus kita capai sebagai apa? Sebagai umat Islam, sebagai umatnya Nabi, sebagai hambanya Allah, kita orang Islam. Kalau nggak bisa baca Quran, kan malu. Turukun iman keberapa tuh percaya kepada kitab-kitab Allah. Kita malu. Coba, saya yakin dari sekian banyak di sini bisa kehitung yang baca Qurannya fasih. Itu fasih marotnya ya. Belum lagi pakai ketukan intonasi daripada tajwidnya. Mau pakai mat adil sukun 2, 3, 2, 4 atau 6. Belum lagi ntar ke intonasi daripada ihfa-nya. Belum lagi idgham bigunnahnya, bila gunnahnya. Belum lagi pakai yang lain-lain. Bukan saya enggak setuju ente ngaji kemana-mana. Alhamdulillah, silakan. Tapi apa? Tambahin lagi apa yang belum ada di diri saya. Apa yang belum bisa pada diri saya. Oh, saya belum bisa baca Quran, cari. Karena ilmu itu didatengin. Enggak ngedatengin kita. Ilmu itu kita jemput, bukan ilmu datengin kita. Ada saat laduni. Laduni dasarnya dengan ketakwaan, taat. Dan itu pun jarang. Laduni itu bonus. Semua sama belajar, tapi dia dapat laduni bonus. Harusnya dapat 100% gara-gara dapat bonus, jadi 200 atau 1000%. Tetap ada ikhtiar, ada usaha. Maka hujan itu enggak bakalan turun kalau enggak ada apa? Enggak ada awan hitam, enggak ada awan mendung. Begitupun ilmu enggak bakalan ente dapat kalau ente enggak datengin tuh majlis taklim. Ente tuh enggak datengin majlis ilmu, bawa kitab, bawa Quran, bawa catatan, bawa rekaman. Saya aja ngaji, nyatet iya, bawa kitab iya, ngerekam iya. Apalagi fikih, enggak bisa sekali dua kali. Kita ini apa? Mohon maaf, kebanyakan begitu. Apalagi daerah sini, mohon maaf banget. Ustaz banyak. Bukan kita merasa paling ini, paling enggak. Akhirnya artinya apa? Beban buat kita dipanggil Ustaz, beban buat saya. Makanya buatnya saya bilang, yang manggil ada yang memanggil Ustaz, panggil abang. Beban, aku merasa belum pantas. Itu saya ngaji, ya Allah salam, orang mana sholat. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini gimana yang gak ngaji? Gimana yang cuma ajak ijik doang? Apa yang belum ente bisa? Ente belum bisa baca Quran, kejar cepetan sebelum ente mati. Ente belum bisa baca sholat, belum bisa doa-doa sholat, rukun-rukunnya ente gak tahu, tanya sebelum ente mati. Insya Allah surga dapat syafaat. Ada orang yang gak dapat syafaat kalau dia gak mau sholat. Syafaat kan buat nambel. Ente gak punya sarung, gak punya bahan yang pada robek-robek, apa yang mau ditambel? Ibadah yang lain kan tuh bolong-bolong tuh. Kayak bahan nih, sholat kita bolong, ada bolongnya kena rokok, kena ini. Kita tambel. Nah ini, syafaat mau nambel apa? Kalau kita gak punya apa? Bahan yang buat ditambel. 5 waktunya. Mohon maaf. Ini buat memacu kita. Biar apa? Biar sadar diri kita ini apa? Kita ini punya kewajiban masing. Semuanya sama. Sama saya juga kewajiban belajar. Punya. Ente juga semua sama. Apa yang belum kita bisa? Quran belum belajar. Waktu banyak. Bang sibuk gak bisa. Masa seminggu sekali gak bisa? Seminggu dua kali gak bisa? Aneh udah kerja Ustaz. Aneh mohon maaf pulang malam mulu. Aneh gak bisa Ustaz, sibuk gak bisa ditinggalin kerjaan. Padahal kenyataannya pada nongkrong, pada bikin apa? Ya gak jelas. Ya kan? Aneh aja dari pagi sampai pulang malam. Artinya apa? Minimal ente nih setengah jam aja sehari, setengah jam. Ini kan gak ada setengah jam. Setengah jam. Ada ibu-ibu di sini ngaji sama umi saya.
itu dari Iqra 1, sekarang Al-Quran udah lancar. Belum ada setahun. Dari Iqra 1, tiap hari datang, enggak tiap hari. Tiap Selasa datang deh sore. Sekarang udah Qurannya udah lancar. Nah ente-ente nih masih muda, apa tanggung jawab ente apa? Ngasih makan orang tua? Ngasih duit orang tua? Hah? Jangan lagu mulu dibanyakin. Enak ngeliatnya, usah anak hadron, ini enak, udah enak banget. Wallah, udah enak banget lagunya. Saking aja nih ngekor sumpah. Ngaji gak mau, kitab udah dibeliin. Ngaji Quran kagak. Ini buka-buka aja yang begitu. Tes anak hadron nih, paling beberapa nih doang yang lancar-lancar nih, yang baca Quran, yang rajin. Dia ngajarin anak-anak Iqra juga. Walaupun kecil ini gak ada apa-apanya. Mohon maaf ya, mohon maaf, nyatanya begitu. Dan ente mikir apa yang ente bawa ntar di alam barzah. Jangan gede badan doang, gede lagu, banyak gaya, tongkrong-tongkrong sini, jalan-jalan sini. Mikir apa yang ente mau bawa. Kebanyakan mikirin hidup enak, leha-leha, gak kembali pikiran apa, mati enak. Kita aja takut, kita aja ngeri. Mikir apa sadar, mau diapain sih ente ini? Ya, bukalik semangat tadi. Saya pengennya nih main malam rebo tuh, pengennya begitu maksudnya. Saya 3 minggu udah kelaran gak malam kayak begini. Kesian yang perempuan, saya gak mau ada image jelek dari orang-orang yang gak seneng sama majelis. Saya pengen ini 9:30 selesai gitu. Ntar akhir bulan kita khatam maulid, bener-bener satu kitab kita baca, kita sholawatan. Ini orang bawa air, silakan taruh di depan sini gitu. Saya pengen begitu. Jadi mau simtut dulu kita khatamin, karena kita belum pernah khatam simtut. Ente belum, kalau aneh alhamdulillah di majelis ini udah yang pernah datang, ya kan? Belum pernah kan di rumah kita baca full volume Simtud Duror kan? Belum pernah kan? Jadi pengen sebulan sekali kita full Simtud Duror, baca satu-satu, satu pasal yang datang kita kasih baca. Jadi 3 minggu itu 2 untuk fikih, 1 untuk adab. Ayah saya ntar yang ngajar. Jadi selesai 9:30. Jadi tiap akhir bulan atau awal bulan kita hataman Simtud Duror gitu. Jadi apa? Jadi setiap 3 minggu itu udah gak usah lama-lama, maulid syarat aja gitu kan. Lu sholawat selesai, ngaji selesai, ya kan? Jadi pembahasannya lebih lama, lebih enak gitu. Jadi nih jangan begini mulu, jangan diikutin, males mak. Sama saya juga males. Sama kita sama manusia, malesnya ada, awangnya ada. Cuman kita apa? Mikir apa? Renung gitu, renung sekarang. Ya Allah, gue belum bisa baca Quran. Dari dulu sampai gue udah kerja belum bisa baca Quran. Gimana ntar ya anak gue ya? Gimana ntar ya? Ini kalau yang tadi tanya, mamuka Quran imami, terus bisa bacanya? Kagak. Jangan aneh ngomong begini, ente gak pada mau ngaji kemana-mana. Udah emang gak ngaji kemana-mana, Quran juga gak bisa lagi. Jangan, ngaji tetap gak? Ngaji, cuman apa? Cuman buat diri sendiri. Ya, buat diri sendiri. Kita aja mikirin, saya aja mikirin ente-ente pada nih anak adon. Ane pikirin ente, ane pikirin, ini buat diri ane pikirin. Cuman gak pada punya pikiran. Kayak orang, orang apa? Orang gila ya kan ya. Belajar jangan malu. Ama yang kecil bisa lancarkan belajar. Besok dia mau hataman nih, doain ait nih. Ya kan. Ente udah pada hatam. Kalau dulu kan kita kalau hatam nih enak buat kayaknya ya. Wah girang udah hatam baca Quran ya kan. Udah hatam di depan teman-teman kita baca dari Wadua sampai Anas ya kan. Yang kalian disunat gitu kan dulu kan. Di Arab. Karena udah hilang yang begitu tuh. Ya kan? Apa? Itu kebiasaan yang gitu tuh. Mental anak sekarang di luar ruang. Wah, giliran di majelis suruh baca ini. Kalau di luar lagunya kayak jagoan nih. Ente biar tahu nih di depan nih. Ini jagoan semua nih, anak wartas nih. Jagoan-jagoan di luar nih. Jagoan semua nih.
jagoan nongkrong pakai celana pendek, jagoan, ya kan? Tapi kalau di depan kita, abang, abang baru kelas bang, dua hari udah dibaca, ya kan ya? Abang, tai kucing kata gua. apa yang mau ente banggain? Ayo, ente mau apa yang banggain? Ayo, apa yang mau dibanggain? Ayo baca Quran sama Aid. Biar ente pada mikir, malu nih kecil, malu, tapi rajin. Malu, woi. Yang udah kerja, yang udah SMA, yang baru lulus nih, malu nih sama Aid. Malu, gak punya malu. Gak punya malu. Malu. Terserah ente mau kemana pergi main marah sama terserah. Karena ane pengen apa? Pengen ente baik. Ane pengen apa? Ente nih biar dipandang sama orang. Ane pengen ente nih jangan sama kayak yang lain. Mau disamain sama yang lain apa enggak? Enggak kan, kita pengennya beda kan? Beda. Pengennya beda. Dia mau begitu biar kita jangan. Dia enggak baik, kita pengen lebih baik. Ya kan? Biarin, yang penting kita jangan menghina orang, yang penting kita jangan merasa apa paling benar, paling baik dibanding dia. Tapi kita merasa alhamdulillah saya apa lebih baik diri saya daripada kemarin. Sekarang alhamdulillah udah bisa baca Quran. Alhamdulillah sekarang udah apa rukun-rukun sholat, tahu ini batalnya, tahu alhamdulillah gitu dong. Jadi jangan, aduh ada bedak baru nih handphone nih, casingnya yang ada nyala-nyalanya, ada gantungannya gitu kan ya, ada lipstik baru nih ya kan, yang perempuan ada model baju baru nih ya kan ya, itu jangan-jangan. Jadi jangan sampai 5 kali ganti seragam maulid ya kan, seragamnya di rumah udah penuh tapi agak naik bacaan Qurannya semuanya gitu. Jadi nggak bahas kitab nih ya kan ya, karena ini pengen ngomong begini kenapa, biar ente ini bangun dari tidur biar ente apa? Oh iya, silaturahim majlis ke majlis jalanin, karena itu mempererat uhuwah persatuan kita ya kan. Silaturahmi jalanin, tapi apa? Buat diri kita jangan dilupain. Kita belum bisa baca Quran, dateng, gak usah malu bang, saya pengen dateng aja sekian bang ya, kalau kagak ada orang kali malu, silakan. Saya nih ayah 24 jam siap, yang anak laki ini kalau mau ngaji ayo sampai bisa Quran seladenin, asal mau, nggak butuh lama, asal ngaji sehari selembar malam 5 menit 15 menit ya kan, nggak lama kok dibandingkan ente main handphone, dibandingkan nongkrong ente kemana-mana ya kan, nggak lama. Siap pokoknya, saya siap banget dan saya seneng girang. Ayo sama-sama, biar saya juga macu semangat buat diri saya gitu. Mikir, jangan apa, jangan ego kita tinggiin, kita merasa paling bisa, kita merasa paling baik, kita merasa paling susah, akhirnya apa, orang dianggap remeh, akhirnya orang gak kepegang, orang gak kerangkul gitu kan. Ayo ente, belum terlambat, selama ente masih bernapas, kalau napas di ujung tenggorokan itu na'udzubillah wa iyadzubillah ya, jangan sampai kita udah tua ntar gak bisa baca Quran. Tanya sama orang tua kita, uak kita, gimana perasaannya misalnya ada orang tua atau uak kita yang belum bisa baca Quran, yang sholatnya gak ngerti hukum fikihnya, tanya gimana perasaannya. Ya Allah tong, nyesel gue mah, dulu ngapa muda gue bandel banget, lu ngelancong sono sini mulu. Nah ente gitu, jadi apa, jangan fungsian lagi berduka dia, jangan. Jadi apa, jadi ente nih, jadi kita aduh, jadi sujud tilawah, karena ntar ada bab sujud syukur. Sebab sujud syukur itu diantaranya kalau kita dapat ilmu, kita bisa baca Quran, sujud syukur, ntar habis sujud syukur. Makanya karena berhubung saya udah gergetan sama Nina Kadro gitu kan ya, saya kan orang gergetan, gergetannya bukan apa-apa, ayo lu jangan begitu, lu jangan begitu dong gitu, ayo dong, minimal buat itu kan pengenannya apa, minimal banget nih yang di sini, minimal banget apa, jangan sampai nggak bisa baca Quran. Karena di sini habis maghrib banyak yang ngaji Quran, malu nggak? Malu ente, udah cuma ngikut-ngikut doang iya. Ayo, mumpung ente masih muda, belum pada nikah, kalian udah nikah nih Bang Arif ya kan, MC
yang telah lama tenggelam kini kembali pulang, ya kan, ya ke Majlis Subhan Labar, ya kan. Iya, kita doain, ya kan, biar cepat kawin. Tiap MC kita doain ngajar cepat kawin, kawin, kawin juga, ya kan, ya. Alhamdulillah kawin, habis kawin hilang, ya kan, ya. Alhamdulillah balik lagi, biar istiqomah lagi Bang Arif nih, kita doain ya. Ini juga buat semuanya perempuan, buat yang ini yang masih muda, yang belum, yang udah nikah juga jangan putus semangat, jangan, masih ada waktu. Yang belum nikah, apalagi ente belum punya tanggungan, ente belum punya tanggung jawab anak, belum punya tanggung jawab suami, yang laki belum punya tanggung jawab istri, belum punya tanggung jawab anak juga, yang laki mumpung masih muda, jangan sampai ente menyesal. Menyesalnya apa? Menyesal di alam kubur, karena berapa banyak orang yang mati apa ingin hidup kembali ke dunia hanya untuk apa? Untuk ibadah. Afdolnya ibadah diantaranya nuntut ilmu. Paham gak? Nah, itu kan malam tuh gara-gara ya tusan no dikit ya. Sujudut tilawah, kita bahas tentang sujud tilawah. Tusannu sajdatu tilawah, disunnahkan sujud tilawah lil qari'i, bagi orang yang membaca ayat sujud tilawah atau ayat sajdah. Wasami'i, dan orang yang mendengar. Wal mustami'i, dan orang yang serius dengerin. Jadi kalau ada orang ngomong, faya ayuhal mustami'un, wahai orang-orang yang benar-benar dengerin. Mungkin kalau ada penceramah ngomong begitu di kalangan kita, ya kan, mungkin, ya kan, apalagi kalau bocah kan ngobrol sama kongkok mulu kan, main HP apalagi, ya kan, main HP, ya kan, itu bukan golongan mustami'in. Mustami'in itu benar-benar dengerin, begini dengerin, jadi fokus. Beda dengan sami', ya kan, sami' itu sekedar denger. Jadi antara sami'in dengan mustami'in beda. Wa yata'akkadu sujudu lil mustami'i idza sajada al-qari', dan lebih ditekankan, dikuatkan sujud tilawah itu bagi mustami' apabila sajada al-qari', apabila orang yang membaca ayat sajdah itu sujud. Imam berarti, ya kan, imam. As-sami la alladhi la yaqsidul istima', pengertian sami', sami'un, sami'a yasma'u, sami'a sami'a sami'u, ya kan. Kalau itu tafsir, namanya tafsir, tasrif lughawi. Kalau istilahnya sami'a yasma'u sam'an, kayak inna sam'a itu masdar, sam'an itu si masdar. Jadi as-sami itu alladhi la yaqsidul istima', sami itu orang yang tidak bermaksud dengerin, tapi dengar. Dia enggak niat buat dengerin tapi dengar. Wal mustami alladhi yaqsidul istima', adapun mustami dia bermaksud emang niat mau dengerin. Serius, benar-benar fokus. Wa hiya fi arba asyrata mawdian minal Qur'anil Karim, ayat sajdah itu ada 14 di dalam Al-Qur'an, yaitu surat Al-A'raf ayat 205, surat Ar-Ra'd ayat 15, surat An-Nahl ayat 50, surat Al-Isra ayat 109, dan juga surat Maryam ayat 58. Terus di dalam surat Al-Hajj itu ada dua ayat, yaitu ayat 18 dan 7, dan juga surat Fussilat ayat 38, dan juga surat An-Naml ayat 26, dan juga surat An-Najm ayat 62. Surat Ha-Mim, apa tuh Ha-Mim? Fussilat ya, surat Fussilat ayat 38, dan juga Insyaqqat Al-Insyiqaq ayat 21, dan surat yang paling sering kita dengar yaitu surat Al-Alaq, yaitu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, yang kayak ayat terakhirnya kalau enggak salah ayat 19 ya, kallala tuti'hu wasjud waqtarib. Itu sujud sahwi. Tapi entar gimana, apakah kita entar sunah sujud sahwi? Ada syarat-syaratnya.
dan ada tata caranya. Sujud syukur juga nanti ada tata caranya, bukan ujung-ujung kegolongan sujud syukur, kagak bener itu, ya kan ya. Karena kita harus punya wudu, tempatnya harus suci, harus niat dulu, takbiratul ihram dulu, baru duduk tawaruk, habis itu salam. Itu sujud syukur begitu tuh. Diri, takbiratul ihram, Allahu Akbar, diri itu sujud kita, niat sujud syukur. Terus kita duduk tawaruk, bangun dari sujud, assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi gitu. Jadi bukan kita ngegolin sujud syukur, asbabnya juga gak dantai itu. Nah ada asbabnya kita sujud syukur ini nih. Ntar kita terangin minggu yang akan datang, kita barukan aja karena udah malam sih, gak enak sama yang perempuan-perempuan. Jadi itu tempat dalam apa? Dalam Al-Quran, surat-surat yang apabila kita dengar, maka kita disunahkan sujud tilawah, baik di dalam sholat ataupun kita dengarnya di luar sholat. Dan ada cara, ada syarat-syaratnya orang yang disunahkan melaksanakan sujud tilawah, bukan mendengar separoh doang, nanti harus mendengar syaratnya dan mendengar seluruh ayat. Kadang-kadang kita, mohon maaf, ada masjid kadang baca ayat sajadah selain surat Al-Alaq. Kalau Al-Alaq udah pasti dibaca semuanya. Misalnya dia baca surat apa? Potongan surat An-Nahl atau Ar-Ra'du yang ada ayat sajadahnya. Nah itu dia sujud syukur, itu salah, tidak memenuhi syarat. Karena sunnahnya itu harus dibaca seluruh surat yang ada di dalam ayatnya, ada ayat sajadah. Jadi kagak, gak bisa kita apa sujud tilawah, karena syaratnya tidak terpenuhi yang bagi orang yang disunnahkan untuk sujud tilawah. Jadi kalau sujud tilawah itu harus semuanya. Nah paling sering, paling ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah, misalnya ini ente ada yang jadi imam nih, ustaz nih, misalnya nih, jangan nanggung tangga habis ngaji sujud tilawah pengen baca itu, bilangin dulu jamaahnya, jamaah sebelum kita komat bilangin ntar imam baca surat Al-Alaq, terus kita niat ntar bermaksud baca surat, ntar buat sujud tilawah, bilangin gitu kan. Karena ada kejadian enak sholat sholat terawih condet, ya kan ya, kagak ada rukunya langsung sujud begitu kan ya, ada yang begitu ngomong sholat ya kan ya. Jadi ada terawih orang, nah tadi kagak pakai ruku ya, langsung sujud, itu lagi sujud tilawah itu ya, jadi bangun lagi baru ruku gitu kan ya, masa kagak. jadi itu ada ceritanya, jadi kita buat pengalaman kita. Nah itulah dinamika dunia kita gitu kan ya. Nah, jadi syurutus sunniyati sujud di tilawah disyaratkan, yaitu yang disunnahkan, orang-orang yang disunnahkan apa, disunnahkan melaksanakan melakukan sujud tilawah itu ada sittatun, ada enam. Yang pertama, antakun al-qira'atu musyru'atan wallahu a'lam bissawab. Ya, jadi terima kasih, kurang lebih mohon maaf kalau ada kata-kata saya mungkin gak enak, nyakitin buat ente-ente atau ente sakit hati karena omongan aneh yang pedes, ya kan ya. Ya saya begini, saya gak bisa ngomong apa, saya kalau udah gergetan gak bisa, saya halus, saya begitu ya, mohon maaf ya. Nah, jadi masukin ke hati, masukin ke jantung ya. Jadi ya terjantungan ya kan ya. Enggak, jadi itu niat saya buat apa? Buat mecut kita biar lebih semangat lagi. Ayo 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 semangat, semangat lagi hadir ke majelis, niatin niat untuk ilmu. Kalau ada bukunya, bawa bukunya, ada kitab, bawa kitabnya, catatan-catatan. Kalau emang enggak bawa catatan, ada rekaman, kita rekam. Tapi niatnya kita buat jangan ngerekam doang tapi enggak didengerin ya kan ya. Jadi apa? Jadi ada peningkatan-peningkatan, ningkat-ningkat-ningkat. Karena apa, tujuan kita menuntut ilmu itu adalah untuk menghilangkan, menggugurkan kewajiban kita. Dan untuk apa? Agar ibadah kita itu lebih baik. Ibadah kita itu benar. Ibadah kita itu sah. Ibadah kita itu dapat mendapatkan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana mendapatkan ridha Allah? Kalau ibadah yang kita lakuin aja tanpa ilmu, sehingga kita menjadi atau mendapatkan, bisa jadi mendapatkan ibadah itu bisa mendapatkan, bukan mendapatkan pahala, tapi bisa jadi mendapatkan dosa lantaran ibadah yang kita laksanakan tidak berdasarkan dengan ilmu, karena kita tidak mau menuntut ilmu. Dan tujuan kita ibadah adalah untuk apa tadi, untuk menggapai ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan tujuan tersebut, syarat-syaratnya ya kan harus kita penuhi dengan cara menuntut ilmu. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innarabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin. Salatan tughfiru biha dhunub wa tuslihu bihal qulub wa tudhliku bihal usub wa talinu biha su'ub wa 'ala alihi wa sahbihi ilahim mansub. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an halalan tayyiban kasuran mubarakan min kulli jahdin bila haulin wala masyakkatin wala ta'abin wa amalan salihan mutaqabbala bi rahmatika ya rahimin. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarrabin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana rabbana 'ilman alladhi yanfa'una rabbana faqihna wa faqih lana wa qurbati lana fi dinina tawassalna bi ta'allumi tawassalna bi ta'limi anta arzuqna wasi'an wa tarzuqna 'ibadan bi rahmatika ya rahimin. Rabbana fil lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbana shaghara. Allahumma barik lana fi auladina wa dhurriyyatina wa jama'atina min syubhanil ahbar wa la tadurrahum wa fiqna wa فيهم لطاعتك وارزقنا بالرحم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.